belai belai kan hambai jeng cini boraka bisiwo cini kharapsa borok menang takuk mafani saman cini takuk Robi Debormano belai kan hambai marbo bo belai kinyo khadukon anjagai 25 bosor CPM khai tongmani jagolo bo tini khadukon anjagai bubakar bagai bokal mukti khai anjagai bo tini cini hamchani marna hamjagai bubakar na hamjagai bo tini cini tipra mothani banaromka tai bo khiyasakno eba bubakara tuituli tongsana bo bubakara loje na hai bo kha thoni nyoka wa masmu nyoka tai tin tipra satto phano tolak lai tongoni hai ka ba jinjalak lai tongoni no bo baike fiok dai abang wan churi blai khana khayo jai bo tipra motho join khlaika je chung bubakara chungno tuituli tongsakna bo chini tipra motho sabut khlainai tai khamchane marbo bo samu khlaisinai tai kisana musungo tai joto hasteni joto chini tipra sarok tabuko chini tipra mothao hai ka ba thamchao phaya tongkho bornobo kisana musungo dati kai hai akonoi chini thamchane marna tebo phandwai chubawai chini gerata tipra leno datino manane bagai abakha tubnane bagai chungno chubnane bagai hai ka ba thamchane marno phayane bagai ang khabai kubai kholomuya phoro tai norno oja ho Unka hambai kini jeng bubakaran thansani maribo bubakaran tagi dungbai jeng para hablai jeng kini utan soba khaijini jeng kini utan soba khaijini phayei jeng khanya hai chini kaga chini robino oi manthaiga kaki taise abon bisingo chini kokthani khona jagai bubakaran kokthani khona oi bo blaikina hamjago bubakarano जों दिनै उथान सभा खायदिनि ब ब्लाखे बका हाबजागै दिनै हाने हाय सिनि तिब्रा मथानो हामजागै ब 25 बुदार तो बय दिनै तिब्रा मथानि बाना रमखा जों ब्लाखे बनो लामसगो सिनि बुबाग्रानि थानचानि मारिना हामजागै ब दिनै फायबगै जों ब्लाखेनो बनो हामबाय जानोगै हामबाय पाया तमुंखाय गोबां मा सिनि तिब्रा सरक ताबुक ब थानचानि मारिवा हायरङ जों हाने हाय कनियाफोराव जतन बुबाग्रानो नासिगै हामजागै जतन थानचानि जबा हान्याबागै आंनि कनियाफोराव आसना हामो